Kuliah juga di Fibro Session 4 teh hakan ka video komentar bun pa hago kali san ke ero segini ro kibun ma ngala da batai bon sin tama kijuk kijing kali tama amle re kibaran kam hapen persai ngakwa ba phin pensai ka be de bat ke ab sar tang ki kelas 9 pas ne la ne man apply ke pas kelas 12 oke ta haba imtip te haban pensai kan ero baik ngala da batai ba hakatu ka ba page ka qualification yo choice 9 12 degree te lada pitik 9 pi upload tangga marksheet 9 and 10 ka ba piyo ban apply tang kan 9 mud ba piyo ban apply bitang ya ka post ab te lada pi la pas class 12 fi ada ka jong class 12 kasnem jong fi gambiang piyo ban apply bad ab bad ub pila ban apply bun teli mo mar ka haka UB ke don kumban ruteli pos haka AB don arteli te ya gitu gitu beri driving license ke driver siap don kami ka driving license dalam don driving license pinjam yo apply pinjam apply ne ustang sauteli ke maka UB pinjam taka fireman MPRO UB constable kum tatar te kumut hawe de pada driver fireman pinjam yo su belada pinjam don ya ka license hab upload ya ka license ro mau ka yu kipan te don kumut pinjam yo apply yang ba lada pas kelas 12 piyo ban apply bad AB bad UB lada pi pas tang kelas 10 piyo ban apply tang ke AB tang ka wekan lada pi lada pas degree piyo apply bar bad SI bad ABA lada kelas 6 kanang biang pen yo piyo lot barok lai teli kamut ba ki don ki pus adu anu teli khandai ne kanu teli reu nyo pra kumtai ndai teli ki pus lada pi don sekala license ru piyo ban apply ke driver ro gitai kamut ba yo ne wakali kemudian ba lada pihak plus kelas 12 ya la apply pada AB pada UB kajing mare kalong arteli hak AB lada pihak apply lada pijit lai sauteli ki post ru mare tanggawe hak AB ru kajuhi mare tanggawe kemudian ba lada AB kawe jing mare UB kawe jing mare exam ru AB kawe exam UB kawe exam kawe kemudian pihak apply AB pada UB kemudian arteli jing mare arteli exam dapat apply bad SI kemudian ba lai teli jing mare lai teli exam kata nggak ada batai na du menoi kata te gitu kiba ki apply tang gawe te ada ban apply la damai te ki kwa ban apply biang session te file kono shule login biang lai login biang apply biang gitu ki push ki bom ba phim pada ban apply dang la ban apply biang session ka porang don dapat yang jupi ki bom tip ya kata pi apply bitang gawe pi ada ka kastua pi apply bitang UB te la phim pat do ki don gitu kum kita ki bam tip te let apply biang session ong ban login dalam login sapa apply biang ke AB la nei gitu ki post ba filong eligible kan khamsuk nara namta denabut ban nam babe kan da pi kopta ten rela pi kwa ban apply tang gawe ta kata biang rela ra pimpat tip ba la ban apply bunteli la ban login biang ka juhi amnon kam su ban register su login ka juhi sa apply nama re ka admit card ka jong fi lan dan la yo phap login ni wujuhi sa download ang tu ka dan ka option admit card ya katu nggak ada ban batai tahu nggak ada ban batai itu nggak try lah sutuhi jong payment film dan kamera teknik gue cara ngelak dia man pendap baru arteli AB berjubi lak man pendap nggak ada ban batai katuru tedon bakli pada saya ka sar sobha ya tu lem se kapor marek delano kumnu intip ya kapor marek habatang ya ka application ban apply ru kadit kampat kut kemnung intip ya kapor mare nomor lada mi issue biang hang ne ya kan ne lawan extend biang karang jangai sidang jangai amla re ban ong lupa lanu kata kajing mare kasong point of office la adap shoi gini pen biang shoi gini nadang sedong la adap ya gini la adap apply lut baro page ka number of candidate kanu and kasimpor ha tekin sa pen biang segi admit card jung gini chu gidon arlak ngut ba apply mar last time baru si mekalia gidon kembali silak tam teminta last time ki mare ki wan duna ba de ka covid te pan certificate covid ki duna ba lek mare ki poi tang prapo jar teminta ka snem bade lakum nu arlak ne light lak tam gino apply kendon be ya kata telah tikana dari pen kiu sa ka snem ne telah nang bun susu te kar banang bun kata ngut ba kanang simpor susu eki ban pen biang ban yu ban lek kita te kasong ko miki ki pen kloy hadu kan no ya kata ka poron mare yang empat lah bantip hadu banta yang hap abe ya kajing pentip naki tekin sa pentip teki don ruba kali gi ong kumno ya kapor mare ang ba sar ya tulem kapor mare
ngingim TBA kiwe kila ada mare ngingim yo jeng TBA abang ong kelas tang ka application ru 4 dap kumnon pha mare tangi kita kendian tekin sapen tip wan nom kerke dan wan uyu su praktis bejenta ndala de kata kapor kin sai ka notification ngaro nga sapen tip lada kil ong baka admit card ngiyo kata-kata nga sapen tip kapor mare kata-kata la tho ka admit card ka jong phi tekin sapen tip baik ba baik amderi bang pentip tang yu we breu amderi kam ta kin sapen tip hikin sai kan notification apo ka website khubor kin sai te anu kuslai in sapen tip ya kata tedang don ru ba kali ba ngalada ong lupa ba nang don bakali se ka kilometer kan kilometer mare ngalada batai la kan fusen ni kita kan kilometer kan minit lada ko aktif kita like page yang ki video ki bladam sa check ngopi ngalada batai bun teli ki video kita kan kilometer ha kan minit ha pendap kan mak khawen yo ada ban batai lor kita an dewe kali sar nganang biang nem kasnem ngating tang kane nga syukwa kali kabot 15 1998 jawab lang te ngadap ong ba khandai spa khandai fra shaneng la ben khandai fra khandai khandai ter la ben te nang yu hi ban apply ba khau khandai spa khandai fra te nang la ban apply khandai spa khandai pinyo tom long shu ada batai nang ada pen i ka tu ka euro ada batai te ka shong sahaki bada ko an batai ka accept tem la le ere tam pon mare telat kana ban sha reject kumno sar apply UB bad AB tang uwe application number po download mekat pat yo kapau tang kawe la shule lang na cyber haju kalong kumno sar po download mekat wanung keslai kata ila aktif himaki dade kandoro kila penbiang kata kadur ka admit card jong ka AB kan sai kepada jong UB kan sai kin sa penbiang gain kapol mare la ka jong ka yur ka jong kemderi ba mare lang haju kita baro wanung keslai kala biang don orang sedong kam don jik thode wala apply tang kaweru kila penbiang lon kita gede basuk pela teng bun bang ada ban apply lot bara ni we kli ngi barang di kelas 10 ngem 4 yo resort kelas 10 pedang nem apply da ka kelas 9 gen ten da apply da kelas 9 te hadin kita we tem lei la ban pen i da kelas 9 college mare ne la bidon kelas 10 pen i da kelas 10 tapi layo ra alang kelas 9 baik ngelapas tu nganang kelas 9 kumta ter apa ni kumta tegi bede kelas na bon ngalada ong bon sin ba ada pila ada pas kelas 10 pidang like kelas 11 menta te piyo ban apply tang ya ke AB haka tu ka option phiap tik be 9 tang ba phi upload da kelas 10 namar kisim be jaka highest qualification te ka bron kam ka dai kelas 10 te ka por like mare phiap ra ya ka kelas 10 amdei ban ra ya ka kelas 9 ra ya kelas 10 khamsuk ma pila pas ka tu hi ka ba kam biang namar phiap pen ka kelas 10 ada piyo ro phiap ai kelas 10 ka tulop ka ya pher ke AB la ada pi ai da kelas 9 kham duna tulop ada pi ai da kelas 10 kham he tulop katai ga jing ya pher ta kadau ada ong la pas kelas 10 tik 9 upload pada dokumen pada jong kelas 10 la ada batai te yang asing isya kita kinong lek cyber hang nur ka deban tip saya kata ada batai bonsin te try la syai ba kata kan kilometer non kamsu nice pak knai pra nai ba arang lam em sar tang long knai pra bro unsin kan dap ong ba tang long don segi bakali ngala ada degree tang ba ya ka degree certificate pada ngampat don kempat lesim ne kemno ta ngala ada jubab bro reply ba lada kalong ban upload da ka marksheet te upload da ka marksheet ane da ka professional certificate ba fidon te la upload ka accept long ban pendap iki ban siu bisa ban biang nre kapor mare pada phiap ra da ka original da ka degree certificate phap le sim no phap penyo no kita bara nomor ba da phil ada pas tang gitu ki ba pas hakadit ka ba laka jong te gitu te ngam tikana re beken yo nomor ba kapor ba apply da ka we phi pas pada na ka yu laka jong te gitu te ngam tikana re nre kinde ki bala pas nadu bala adab kikem le sim kita gi degree certificate gitu te hiyo baik tang ba phiap le sim pada ka phili apply pada kata ka degree certificate jong phi man pen i pada por mare tang kata ka we te menta pada ka por online la ka accept kalong successful ka biang baik dari ka por ba pen i ki dokumen ki jong phi pen i be kita ki original dokumen di pada ka degree certificate menta ta pen yo no kan lem kamta la da phim don phin sha reject baik la tikana la pa reject ala village phira tangga yu
temtre himla reban tep ban jang tu tep hin sa shar jak takada apply no bu pinang yo por simnai arbanai ayo ba degree certificate ni kan no ya simpor ada di balik kalau arsi la di ban yo te stio la di ban yo ai marki bal aslam le de kakoloi ba kam sunang kam ban yu ka form siu pisa ek pasan college kum tatar sa le biang sa nihu mayo degree certificate de balik siwi college na university ki bom dei barka yunle kham college shu kita te tang kini ki jing pensai ki jonga te yang larang don biang te yang sampai ket comments te yang serap himan pensai kat bangala te tang kini hinga try la esai gitu ki bron kam jing sai kini kuble